ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯟꯖꯅꯥ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯂꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯛꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ngasi channel asida ai isamakna isai amatang khudol tamjage mayamgi mafamda asengba kalakarna sakpa matamdadi yamna phajaba isai amakhakni adugo aina matau tamjaduna sakjaba matamda isai asibu manghanbire thihalle haiduna mayamgi wakhalonda aibu waraubiba thamdanaba mayamda haijari haijaduna sakjaba najade entertainment program ni khanduna isai jibu sakjabani ngahaktang oirapasu mayam awa pothaminase haiduna semjaba mathel gilaisal makhal amani isai haujaralage tamlam namale kainau hainata hantaki mapok asi magidi thawai ni khanjaram bamahaksu satkare aibu thaduglam laga tamlam namale kainau hainata tamlam namale kainau hainata kari gunba oiram laba taibang sina manglandum mangpau naramgani aigi nungsigi asase kari gunba oiram laba taibang sina manglandum mangpau naramgani aigi nungsigi asase thaduglam loi aibu mahakna khangjaram loi kainabagi awaba maisakse tamlam namale kainau hainata hantaki mapok asi magidi thawai ni khanjaram bamahaksu chatkare aibu thaduglam laga tamlam namale kainau hainata tamlam namale kainau hainata haukraba punsini thaudo kaya kayana ningsinglaga pirari punsibu awaba haukraba punsini thaudo kaya kayamu ningsinglaga pirari punsibu awaba nungsi nangi kaina maisakse karamna bukhango haibage aibu tamlam namale kainau hainata hantaki mapok asi magidi thawai ni khanjaram bamahaksu chatkare aibu thaduglam laga tamlam namale kainau hainata tamlam namale kainau hainata channel asibu mayam na nungsibiduna like nambiyu amasung subscribe tabiyu haiduna channel asigi maikai dagi haijari